Hwnkhe tini Khumulwng Coordination Committee ni luajimung bai felicitation panda, pandani borok gwnang achukphang mwchang Ganesh Debbarma ang puilano chibai yapharo. Chibai yapharo chini tabuk bo tei koyek ghonta ni jora EM post o tongkho, borok gwnang EM Takhuk okra Chittaranjan Debbarma no ang chibai yapharo. Chibai yapharo chini kwtal winning candidate tabuk bo MLA wngwi swmai tangya koitho. Takhuk Biswajit Koloi no tei joto borom gwnang adong adongjwk songno hambai rwui kisisa kok sa. Khumulwng Coordination Committee no paiphlaiya hambai. Coordination Committee belai kaham kok hai. Khumulwng chini Tiprasarokni bagwi prothom capital, first capital, rajdhani. Rajdhani o borok tongna tongya, oroni borokrokni achar achoronni borok onekta nirbhor khlai. Borok Uttar Pradesh o tongna muchungya. Lucknow o nok paidi hwnkhe, Delhi thangwi nok paima chao, Bombay thangwi nok paima chao. Hyderabad o, Chennai o thangwi borok tingsa kha kwchang. Lucknow o thangwi paiya. Gunda gardi, murder, borokni ijjot kwrwi, beijjot. So, chini Tiprasarokni rajdhani, Khumulwngni culture, nini ani, ang bo aro khopjak. Chini culture jodi kaham hwnkhe se Tiprasani thinang hamkrai chwng tubui mano. Chwng oro prai 2 bochor katotwi o Khumulwngo as the member of Executive Council tongo. Kwbangma obhiggota chini tongo. Ang prothom no koboknai, Khumulwngno neta rok jeno security free, kuno security nangya, security free zone hisabe chwng neta rok, officer rok tongwi mannani a poribesh swkang chwng ma tubunai. Mani prothom nong thani kobok. Tipraland, Greater Tipraland, more autonomy, omorok phainai, chini chobani bisingtwino phainai. Dopha aswk sichaliya aboyai. Jebabe tabuk YouTube, social media ni bisingtwi phatarni, phatarsarokni media no tekka rwui, chini media ebong social networker rok active wngkha, chwng kintu onek sichai phaikha. Kwrwi chini thani rang, rang tei administrative power phaikha hwnkhe chwngno kintu kasui mannai. Bharatborsho o onek jati chini uklogo klai thango, chini a power tongo. Thwng kwrwng tongo, swi kwrwng tongo, rwchapmung kwrwng tongo, chini dophao kwrwi amtwi borok kwrwi. Tei kaisa kok muitu oro, thachiko chini borom gwnang executive member je kok samani, kha bwchanani kok. Kintu abo khoroksa borokni uansukmung bai wngya. Tiprasarok se joto Tiprasarok ma uansuknai. Chwng je thansani movement khlaikha taklai. Onek jaga chwng thansa nukliya. 38% Tiprasa voter o chwng thansa wngma bai kaisa MLA manwi phaio. Onek jaga chwng nukha 58%, 81% ST voter tongmani pore bo chwng thansano joy khlaiwi manliya. Mo kok bo chwng kok thanani kok ya. Movement cholinai, oro kuno sondeho kwrwi. Leader, pastor, professor, headmaster, gayok, gayika, nayok, nayika rokno somajo borom rwino chwng borokno samung tangnani sujuk bo ma rw. Swi musukni je culture, YouTube khulok khe je swi musukni culture, o culture no kintu chwng ma khibinai. Borok chaya wngmano, musukni slai phano teibo chaya wngmano. Ano onek borok musuk hisabe sombodhon khlaio. Ang musukni slai phano hamya wngwi mano. Kintu abono hai khe sijaknai di. O musuk hinjakmani oro kebo bad thangya, jotono hinjago. Ang ani kokno sagra khe. Mo culture rokno chwng ma khibinai. Democracy o ano hamjaknai tongnai, ano hamjakya borok tongnai. Hamjakya borokno bo somman rwmani jaga chwng ma phunuknai. Saboni bagwi khaibo chwngno tabuk 20 bochor rajnoitik jibono tongma pore bo Animesh Debbarma sabo hwn swngjak khai bwkha chini dukho wngo. Chwngno onek borok kosto khaikha. Lubi, Deputy CM tongmani pore bo MLA bwsao lubi. Chittaranjan Debbarma EM tongma pore bo MLA vote bwsao lubi. Borok buphuru yakarnani, tang yakarya borok hai. Obo uansuknani kok hai. Chwng agi phunu Gopur Debbarma ADC ni CM man pore bo MLA bwsawi Tribal Welfare Minister, Protima Bhowmik Kendriyo Montri Sabha ni sodosyo se Mukhyamantri wngna bagwi Tripura rajyo vote bwsa phaikha. Manliya tabuk resign di, tini resign rikha thang bisak. Omtwi je chinta bhabna, MLA montri wngnani nirokhor borok bo wngmano, mokol kana bo wngmano, kanano MLA swnamwi dopha bwswk lab wngnai chwng abo ma uansuknai. Chittaranjan Debbarma bai Animesh Debbarma duijon khali khai klangkha, tak duijon MDC phaisinai. Borok duijon executive committee theke resign rwkha, tei tinjon executive member phainai. My dear brothers and sisters, hisab no hai khe mano jodi khailai khai, dopha uansukmani tabukbo kuno na kuno jaga ghatti tongphai. Jodi 11 jon player cricket team ni Tendulkar bachai khaiyai, Virat Kohli bachai khaiyai jodi team swnamwi joto parani no 11 jon khai chance mana nangnai India player wngnani bagwi India World Cup jidi maya. Ang chikonsa udahoron rwkha. Oborok bo chini uansukmani phaina nangnai. Badri ridi ano nangkhai ang kok khai. Kintu a culture ta tubu. Borok le lu bwkha. 2003 theke 2008 MLA tongmani pore nok bara o khuchuruwi tongkha ble abo. 14 bosor, 15 bosor khuchurui tongkha ble, biko kebo aphuru ghi mon re mon, mairung bosta ki bosta, keji re keji wak bahan twi phaini khe kwrwi ble aphuru. Somosto paribarik juddo nije khlaiwi dophani bagwi kok sai ma tongo. Netritwo ri thangnani amswk sujaya khai sohoj wngjakya. Chakri khaisani onek sohoj ai. Duty khlai di, signature di, mas phaikhe beton mano. Tini chwng tang yakar yangnai bai, chwng khe chini responsibility bujiya de bai. Kintu dophani kuno na kuno jaga uansukmani ghatti tongkhai dopha kintu uklogo su. Tini o Jayanta song rwchapmani hai, Rumi Murasing songno rwchapma nugwi ang bo mano hwnwi thangwi jodi ang rwchapna chesta khe khe moncho nosto khaidio wngnai. Janjani monchono somman rwna uchit, jogyo borokno jogyo asono rinani dophani a samungo tongna nangnai. O culture rokno chwng jotono pal uansukjabaidi. Norokni mo duk ang belai hamjakha. Jebo special khum rwkha. Mo Khumulwng bisingo de bono khaigwna hai je pata bahar, tarpor oro khum, kisa jilmil rok rw omo khlaikha hai je belai naithok khe khlaikha. Tei kaisa oro nukjakha, tini se Deputy CM, EM painani wng tongkha chini. Tini no chwngno sinimung ri tong bai se. Tar mane Khumulwng Coordination Committee o tabukbo chwngno siniya kho apni borok tong bai se. Ma sinai, borokno sinina se 2 bosor jora nangna uchit ya. 2 din bai chwng ma sininai, 2 mas bai chwng ma sininai, tabuk phan se tini phan se phaidi sinimung rwlaigrana. Tabuk Deputy CM no bini sinimung rwui achukthaio achuknani bagwi kobokjak hwnwi salai ma tongkha. Belai belai hambai yapharo. Tobe Khumulwngni culture no bisingtwi neta, montri, MLA, officer rok escort kwrwi, security kwrwi Khumulwngo berai tongmannai a poribesh no tubnai a sanaragwi ang ani kok oro mwthang. Jotono berai.